Lei ku nos tin nos dilanti ta trata mas dus e parti dus di accijns, manera m'a splika, e parti dus di e zegel, e komponentenan di salú, nos tin ku pone nan ta hinka eigenlijk den e otro lei, dus e lei di tabaksproducten. Dus esaki ta bai puramente pa e parti di accijns. Pero asina mes, lokual ku parlamentario Kamperveen a trese dilanti, esei ta un preokupashon pasobra, entre otro, bo tin e-cigarettes, dus e-cigarettes nan, esei tin produkto di tabako den dje, i esei ya kaba ku e rekomendashon ku nos a di IMF na 2018, nos a perkurá pa na komienso di 2019 a hisa lokual ku ta e invoerrechten nan ariba parti aki, so nan tin e tabaksproducten den dje. E ta konta tambe pa lokual ku ta hookah, dus tambe e invoerrechten subi, so nan tambe ta usa tabako, pa lokual ku ta vape, esei ta no ta usa tabako, e ta usa un líkido spesial. Anto e líkido spesial e riba dje, dus dor ku e no ta tabako, dus no tin e accijns. Dus lokual ku awe nos ta trata akinan, dus e accijns, e no ta aplikabel pa lokual ku ta e parti di vape. Si tin ku bisa aserka ku riba nivel internashonal, dus na Europa, por ehèmpel, den dianan aki ta papiando pa por haya belast vape tambe ku accijns. Dus esei ta un desishon ku awor aki na riba nivel internashonal, ban bisa den kaso aki Europa, ta debatiendo ariba dje, si mester pone nan accijns ariba vape nan, dor ku ta, no ta usa tabako, pero ta usa lokual ku ta un líkido i a mira tambe un shift, kaminda ku hendenan ta bai over, dus en bes di usa sigaria, dus produktonan di tabako, nan ta bai over den e parti, dus di vape. I p'esei ora nan ta mirando si ta bai tax e parti einan tambe, ora nan bo tin e parti di vape tambe den dje. Ta asina akinan ku pa lokual ku ta e preguntanan di Misha Raymond a indiká tambe parti dus di e daño pa salú i na e momentonan aki kaminda ku tin e kortamentu eigenlijk den AZV di 60 mion i kon unda e destino di e subida aki, dus di e plaka ta bai. Mester bisa, e subida aki dus di accijns, esei ta bai na algemene middelen, dor ku esaki no ta un bestemmingsbelasting, dus ora bo tin un bestemmingsbelasting, ta bai spesífikamente pa lokual ku ta e, ja, e, na unda bo kier tin, dus pa e servisio ku bo kier pa gobièrnu firma kuné, maar bijvoorbeeld AZV ta un bestemmingsheffing, dus ta bai spesialmente einan, pero e subida aki ta bai den algemene middelen.